Abu ase tokumanya omuna chisegi chenyumba uchiagendere chikomenta kanali tuko ase elinde abu ase murembo chakire kubora ase chiamati chinyinge nigo musacha omukorwa ase a constituency ya Bomachoge barabu agenderete ko kwengura kwa bwatekane chingoma chintindi anyorete maga yogo sanyirwa chinyimbo nabakoyoye karachi tukuimukae kurwa ase enkayabo abo asensemo ya magena echiro Musekita izamo gatwa oyubo igoro muiburu bwe wadi ya bomba baborabu na inde omenyeta sikituka kya magena ime ya Bomachoge borabu nigagendete kugwenia chingoma chintindi asomo biroye echo atigirwa eikiaeta amono murugiyoye ne amate yaye magega yengusana no gwateka gati ya babirabu. Bibi alikuwa ameenda almost 3 months. So kwa wakati tulikuwa tunaongea kwa hiyo harakati, ndugu yake akakuja from nowhere akaanza kunivamia, wakanichapa, mama akanipiga na bibi pamoja na bibi. Nikaumizwa, nikakimbizwa hospitali, kufika hospitali nikatibiwa, nikatoka hospitali nikaingia Magena police station kudai haki yangu. Kwa nini nimeumizwa hivi na sikuwa na makosa. Kolengana amono musacho yu omanyire buna job nigatebe tigetembe buna nigo aikore tukirage amono murugiyoye mukoyoye amona ngina biara egento agoteba buna nigo kiro ubunereri bwo boyene bwaya ase ngencho buna nonya oage toroboti ase egetaseri kyabanyimbo kyamagena taranyora bokonyi bundi bwensi. Polisi hakuna haki ilitendeka. Wameanza kunipeleka hivi na hivi mpaka saizi sijahudumiwa. Niliandikiwa kila kitu, B3 niko naye, obiwa nikajaza, wakanambia nijaze kila kitu, lakini sasa nikana kwamba waliongana huko. Ekeroge tembe ya temete kurigia oboene magega yenganeyo nigo twenyorete ase nyumba yo mongina Grace oyu orengina biara job na nigo abwate ayari kukwanira igoro yogo kungontwa wa job. Joyo munacha ukubori mama goita egwacha goita mama aga amangana yaga chakera abugo wana moto no turwanirete oyo akasuka ko change kwanya nano gwasa ko tare soka oko gendo kubite yanga yo kamobero goje oko nyanto gendo te kuminana nera no moto en ko bonbio ko mboli bana chakira wakerio oyagacha oyakeracha ese gibani gachakira ase ensemo yende omurugio job nigo asinye tugutanga mariga aye ekero ainyorete buna job achete na gochaka chibura buru egento kirirete chisegi ekigwateka ase job yu aikore twekerage asugo ikorwa job omukungu yoye niga itabete kumuikora job bobe na kumwata omuchuaye egento arera na goteba buna noboru bwa musugumete goikera egekole bunekyo akwate chumiri akwate yanga kokoro bada maninga na ante kuitekanga mwako moto ande ngamwake yende yako ngakoro eba uri amubwate tensari yo ina erwana kurwana bali ya uchungakoro na ngamwake chuma yende kusioga yi chuma ibado mbwate koboko agasomori nati ya bwata na litukutara ne nati iri mugakunda gachakanye bwata abantu babeira abandi abantu bandi bagachaka kumuita bona abantu bareta abandi akabwata kanyibwa kabiko guchigana akabera nse igegeka Gao kene kiega korekyo omunyakirogo bwa etuleti habagaka sensemeyo naende kinga nabanyore to roboti urwo kolende gwikira boniga nigagendete kubwatia roboti urwo egera kunyora o maene buli maiga yenganeyo kebya urwani wi no murugiyo na makoyo na ngina biara lakini nyagitali arenge ko musoso bukuru maiga nduyugete gocha bunore kiro muntamete ko bwaye oya meta singina no yakamenya mwaye tukasa bwate bono ntura omena nere ante binki bari kumuboria nkina ndu musoso yo chagete lakini ko wabuli tangani ndu gutu musoso babwate inkulpata liga taseni kya gatembe kroiga ase echiro ya magena egotoka ime ya bomba babora ward esemo yebunga ya Bomachoge borabu elietaliane Isaiah Maube.